Helo pawb, croeso i Gwinllan y Dyffryn. Da ni yma ar diwrnod braf iawn. Da ni jyst fyny'r ffordd o Aberwyle, jyst dros ysgwydfau hwnna di Dimbych yn Dyffryn Clwyd. Ac yn ffodus iawn i cael golygfeydd ffantastig dros y Dyffryn a lawr i'r môr o top y cae fan hyn. Gwen ydw i. Dwi'n byw yma efo fy nghŵr Rhys a plant Steffan a Nancy. Da ni wedi bod yma ers 2010 yn byw. Adeg yna, ar un i sylwi'n sydd, oedd na microclimate yma. Oedd yn bach gynesach na rhai o'r dalaidd o gwmpas. Pan cawson ni'r cyfle yn 2018 i prynu'r cae tu ôl y tŷ, oeddwn ni yn sicr eisiau gwneud rhywbeth gwahanol efo'r tir i wneud y gorau o beth sydd gennym ni. Felly, ar ôl lot o ymchwil, ar un i penderfynu i plannu'r Gwinllan yma. Mae pethau'n mynd yn dda hyd at hyn. Da ni wedi cynaeafu yn y misoedd diwetha, mis Medi a Hydref. Da ni wedi cael 6 tunell i gyd o grawnwyn. Felly mae yna amseroedd cyffrous o flaen ni wrth blasu hwnna flwyddyn nesaf. Mae yna 5 pacer i gyd wedi plannu efo gwynwydd. Mae yna 8,000 o gwynwydd i gyd. Ac mae pob peth yn cael ei wneud gyda llaw. So mae yna lot o waith tocio a plygu a tynnu dail ac pob peth arall. Felly mae'n reit labour intensive. Ond mae mor braf bod allan wrth gweithio yma. Neu di weld fan hyn, hwn ydy'r rondo ac mae'r dail mwy na lai wedi gorffen disgyn o'r rondo. Hwn ydy'r Pinot Noir Precoce, sy'n math o Pinot Noir sy'n aeddfedu bach cynt ac wedi siwtio i'r climate sydd gennym ni yma yng Nghymru. Felly mae yna 6 math i gyd. Mae yna mathoedd i wneud gwyn gwyn, gwyn coch a gwyn pefriog a rosé. Felly, dyn ni'n edrych ymlaen rwan at gweithio efo'r winery i datblygu'r gwynwydd. Mae'r tir yn addas ar gyfer Gwinllan oherwydd mae'n gorwedd yn eitha isel. Mae'r cae yn gorwedd rhwng 60 a 80 metr uwchben lefel y môr. Hefyd, mae dyn ni tua 8 milltir o ardal prestatyn o'r môr. Felly mae yna dipyn o gwynt yn dod i fewn o fanna sy'n helpu ni i rheoli iechyd y grawnwyn. Ac mae'r mynyddoedd clawdd offa jyst tu ôl y grych yma. Ddim yn siŵr os ti'n gallu gweld. Ond mae Moel y Parc jyst tu ôl i ni. A mae hwnna'n cysgodi ni o dipyn o tywydd ddrwg o'r dwyrain. Mae'r cae yn wynebu'r de hefyd, felly yn yr haf ni'n cael oriau hir o haul trwy'r dydd ac yn gweld yr haul yn machlud draw dros y mynyddoedd yn fanna. Felly, mae gennym ni gobaith mawr. Wneith hwn cynhyrchu gwin o ansawdd dda. Mae'r grawnwyn wedi cael ei testio ar gyfer siwgrs ac acids a mae pob peth yn edrych yn dda o lenni. Mae wedi bod yn mynydd mawr o ddysgu i'r byd grawnwyn a gwin, ond dyn ni'n mwynhau wneud rhywbeth gwahanol ac yn edrych ymlaen at blasu wrth gwrs. Mae'r Cymdeithas Gwynllanwydd Cymru newydd lansio wefan lle ti'n gallu fynd a darganfod mwy am yr Gwynllanwydd dros Cymru. Mae yna 30 ohonom ni erbyn hyn. Yn pob cornel Cymru lle mae yna microclimate a lle mae'n addas i tyfu. Felly os ti isio darganfod mwy amdano ni, cer i'r Vale Vineyard Association ac wneith wefan yna dod i fyny. Felly fydd rhaid i ti dod yn ôl ato ni unwaith. Mae gennym ni gwin i dangos a blasu. Gobeithio croesawu chi gyd yma yn y dyfodol i gweld ni. Hwyl am y tro!